Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, anonim. Eski djinn kapav zwe avek enn dimoun? Par exanp, li sanz bann kitsoz so plas, ena fwa li tann sifle, et cetera. Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann kreatir, bann djinn. Wal jannu khalaqnahu min qablu min nari samoum. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre djinn avan insan, depi dife, depi laflam. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn natir prop a zot, ki nou insan, nou pa trouv zot avek nou lizie. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot sertin bann atribi ki diferan avek insan, ki zot kapav pran bann form. Zot kapav pran bann form. Alor donk, parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, shaytan ti pran form insan kan ti vinn kokin dan Baytoul Mal, kot Abu Hurairah radiyallahu anh ti trap li. Shaytan osi, bann djinn, e shaytan form parti depi laras djinn, shaytan e djinn zot ena kapasite, zot ena boukou lafors. Qala ifritun minal jinn, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Alor, ifrit se enn djinn, enn de bann ras djinn, li dir avek Suleyman alayhi salam, mo kapav amenn tronn de larenn de Saba, ki ti pez par plizier tonn. Alor, donk, mo kapav amenn sa tronn la avan mem ki to sesion termine. Donk, bann djinn, zot kapav, zot ena lafors, zot kapav sanz form e osi zot vwayaze. Zot vwayaz tre, tre vit. Alor donk, vedir, zot, mem zot al ekout bann revelasion, ki bann parol ki pe transmet de anz an anz, depi lor lesiel. Alor zot vwayaze. Alor donk, zot ena vites, zot ena lafors, zot ena kapasite pou sanz form. E osi, zot ena normalman plis de mal ke de bien dan zot, dan zot natir. Parski zot finn kre avek dife. Zot ena plis de mal dan zot natir ke dibien. E zot ena boukou problem avek insan. Se pou sa ki zot lemond, li paralel, li diferan avek nou. Nou pa sipoze melanz avek zot, zot pa sipoze melanz avek nou. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan nou trouv enn serpan dan nou lakaz, alor ki nou dir li a trwa fwa, sorti ale. Alor donk, si trwaziem fwa li pa sorti, touy li. Parski djinn pa sipoze res parmi dimoun. Kan nou fini dir sa, alor donk nou konpran ki li kler ke djinn kapav bouz bann obze, e djinn kapav fer dimoun mesanste, djinn kapav fer dimoun ditor. Me selman, nou mizilman, nou bizin kone ke nou ena enn protekter ki apel Allah. Allah nou protekter. Selwi ki swiv bann instriksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done, e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toultan li pou et proteze. Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont tou lemal. Me si nou lir nou bann azkar, nou sers nou proteksion. Si arive, dan nou lakaz, nou resanti ki ena enn prezans, alor la, ena de posibilite. Swa ki enn kiksoz ki dan nou latet, nou pe met enn kiksoz ki pa exist dan nou latet, li sikolozik plito. Parfwa li kapav reel. Me dan ninport ki evantialite, nou bizin pa fer sa vinn enn gran kiksoz. Pa fer sa vinn enn gro problem. Parski kan nou koumans panike, kan nou koumans pran sa kont, lerla problem la li pou anplifie. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou pou ignor bann djinn. Pa pran zot kont, pa donn zot linportans. Sers proteksion avek Allah e met nou bann verse Koran, lir bann Koran ki nou abitie lir, met Soura Baqara parfwa e ignor zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn trouv enn sahaba inn tonbe depi lor so seval, linn dir, "Ta'isa shaytan." Shaytan la vedir, on va dir, linn koz move pou shaytan ki finn zet li anba. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, "La taqul ta'isa shaytan." Pa dir sa. "Fa innaka in qulta dhalika ta'azama hatta yakuna mithla al-bayt." Alor donk, kan to'nn dir sa, zot vinn grosi enn lakaz. "Wa yaqulu bi quwwati sara'tuhu." E li dir, "Par mo lafors mo'nn zet li." "Bal qul bismillah." Me plito dir bismillah. Savedir ignor li. Pans Allah. Olie to pans djinn, pans Allah. "Fa innahu yatasagharu hatta yakuna mithla dhubab." Li vinn tipti koumsi li vinn kouma groser enn mous. Savedir kan nou donn linportans djinn, li vinn enn dominasion lor nou. Li vinn for. Kan nou ignor li, nou pans Allah, alor djinn vinn feb, li pa kapav fer nou nanye. Kestion swivan. Si enn zanfan pa ankor vinn baligh, li donn so mama malediksion dan koler, eski li porte? de lapar de nou frer Zulkifl. Probableman li pou port lor limem zanfan la. Me selman li enn zanfan anba laz, savedir so bann aksion pa konte. So bann aksion pa konte. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rufi al-qalam an thalath." Laplim ki ekrir nou bann bon aksion, bann move aksion, li anleve, li pa ekrir pou trwa kategori dimoun. An-naimu hatta yastayqiz, selwi ki pe dormi ziska ki li leve. Wal majnoun hatta ya'qil, enn dimoun ki inn perdi so lespri ziska ki li gagn so lespri. Was-sabiyyu hatta yablugh, oubien hatta yahtalim dan de version, enn zanfan ziska ki li atenn laz piberte. Alor donk, kan enn zanfan li ankor anba laz, so bann pese pa konte. So bann pese pa konte. Alor donk, si li inn anvway malediksion lor so mama, sipozeman so malediksion bizin retourn lor li, parski enn mama pa kapav merit enn malediksion de lapar enn zanfan. Me akoz li enn zanfan, sa malediksion la pa pou port lor li. Me selman, kan nou fini dir sa, eski nou bizin fer sa pas normal, ki enn zanfan inn fer sa, nou res trankil? Non, nou bizin koriz li. Bizin koriz li, edik li. Toudabor, edik li, koz ar li, explik li gravite sa kiksoz la, montre li respe bann gran dimoun, respe enn mama, enn papa, valer enn mama, enn papa. Alor donk, kan nou koz ar li, edik li. E si apre ki inn koz ar li, apre ki finn fer li konpran, enn kout, de kout, trwa kout, li pa'nn resi, pa pe konpran, li kontign sa manier la, bizin koriz li avek enn ti rotin, si posib. Parski pinision korporel, dan enn sertenn limit, li permisib an Islam. Pa get Eropeen, bann Oksidanto dir non, pa gagn drwa lev lame lor enn zanfan. Alor azordi, ou trouv ki bann zanfan pe fer ek zot paran, ki kalite koripsion ena lor later. Me san abi. Nou pa'nn dir pran enn boutey avoy lor zanfan la, nou pa'nn dir donn li enn koudpwin, non, enn ti rotin, sirtou si ankor zanfan, enn ti kout rotin dan so lipie pou koriz li, sa li tre inportan pou edik enn zanfan. Kestion swivan. Enn misie pe tronp so madam, enn long kestion, enn misie pe tronp so madam e li pe fer zina avek enn madam marye ki ena zanfan. Finn koz avek li, me li pe kontigne. Mo inn anvi kone ki prosedir pou met mo belmer okouran de sa. Aparaman, ki vedir ki li gagn traka tro so belmer, so leker pou fer mal, so latet pou fatige. Kan mo inn deside pou mo kit mo misie, akoz mo pe tro soufer e plis li maltret mwa. Mo pa anvi mem fer mo belmer soufer. Me mo pa kapav res avek enn dimoun ki li viv kom ipokrit avek mwa. Parski sipozeman, inn deza koz ar misie la, misie la dir inn arete, me dapre madam la, li pe kontigne. Eski kan mo pou kite, mo pou bizin fer enn reynion fami? Kouma mo pou bizin fer sa? Ou pa bizin fer enn reynion fami koumsa. Ou bizin toudabor met ou mama, ou papa okouran, si ou ena papa, oubien met ou gran frer okouran, e answit zot get enn imam, ou frer oubien ou papa, li get enn imam, li explik sa imam la, sa moufti la, sa sitiasion la. Se sa moufti la ki pou organiz enn rankont. Alor, si trouve ki ena nesesite pou ki li kit sa misie, pou ki ou kit sa misie la, alor zot pou dir ou kite. Si trouve ki kapav rekonsilie, alor donk zot pou trouv sa ki meyer. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "Was-sulhu khayr", rekonsiliasion li meyer. Si ena posibilite rekonsiliasion, si ena rezon pou rekonsilie, alor sa moufti la, li pou fer ou rekonsilie. Si trouve ki non, sa dimoun la, se enn danze pou ou, se enn problem dan ou lavi, alor zot pou dir ou, vedir, kite. Parski sa osi, se enn solision dan Lislam. Alor donk, ou bizin konsilte ou mama, ou papa, ou frer, e answit get enn moufti pou li kapav okip sa kes la, inshallah. Kestion swivan. Kan nou reve, kouma nou pou kone si enn rev normal oubien enn rev djinn ou shaytan ki pe fatig nou? Alor, kan nou reve, tou sinpleman, nou aret pran rev kont. Sa se konsey ki mo donn ou. Aret pran rev kont. Si ou trouv enn bon rev, get ou lavi. Si ou pe viv dan lobeisans Allah, alor donk se enn bon rev, se enn lankourazman. Savedir se enn bon sign pou ou. Si ou pe rev enn, si ou dan move semin, ou pe rev enn bon rev, savedir se enn rapel pou ou ki ou bizin viv dan lobeisans Allah. Si ou dan move sime, ou pe rev enn move rev, sa se enn move sign pou ou, ki petet ena enn pinision, enn avertisman ki ou kapav gagn pinision pli tar. Alor, selman sa. Savedir ou pran sa kom bann reper. Me ou pa rakont ou rev avek personn, e ou pa reazir lor sa rev la, selman ou fer tawba si ou pe fer move aksion, oubien ou kontign persevere si ou pe fer bon aksion. Bon rev vinn depi Allah, move rev vinn depi shaytan pou li fer dimoun per. Alor donk, pa reazir lor rev, pa rakont rev, pa panike, sers ou proteksion avek Allah e azir dan lobeisans Allah. Kestion swivan. Salam aleykoum, dapre hadis, ena bann azkar ki nou lir dan roukou, dan sizda. E kan nou asize ant de sizda, eski li obligatwar oubien sunna? Savedir Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la. Alor donk, sa de azkar la, lamazorite bann oulama dir li sunna. Mem ant de sizda, li sunna. Me Imam Ahmad bin Hanbal, dan so mazhab, li obligatwar pou li, nou lir azkar dan roukou e dan sizda, e osi ant de sizda. Alor donk, normalman, lopinion pli otantik konsernan azkar dan roukou, azkar dan sizda, se ke hadis kler lor la ki nou bizin lir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, alor donk, li dir, vedir enn hadis raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir kan li ti malad, alor kan li trouv bann dimoun pe fer salat, li dir, "Ala inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an aw sajida." Allah finn anpes mwa lir Qur'an dan sizda oubien dan roukou e dan sizda. Fa amma ar-ruku' fa'azzimu fihi ar-Rabb azza wa jal. Dan roukou, alor plito glorifie Allah subhanahu wa ta'ala. Glorifie Allah dan roukou. Wa amma as-sujud fajtahidu fi ad-du'a. Alor donk, par kont, dan sizda, fer zefor, fer boukou dua. Fa qaminun an yustajabu lakum. Alor donk, sa li enn gran probabilite ki Allah pou aksepte zot dua. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou nou glorifie Allah dan roukou e dan sizda. Li pa'nn repet li, li souzantandi. Kan li dir ou roukou, vedir sizda osi. Alor, glorifie Allah, me sirtou dan sizda, fer dua. Alor, donk, sa se enn lord de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo kapav gagn enn explikasion lor Soura Maida, verse 60, jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Faiza Pirou. Alor, Soura Maida, verse 60, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وجعل منهم القردة وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Alor donk, dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan bann Yahoud, bann Yahoud ki ti pe fer mokri avek bann mizilman. Zot ti pe souzestim Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer zot kone, eski zot anvi, o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski to ti kapav inform zot kiksoz ki pli pir ki pou ariv zot ki sa ki zot pe panse opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki Allah finn modi li, selwi ki Allah finn ankoler avek li, e selwi ki, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer parmi zot vinn bann zako e bann pork. Vedir ki bann Yahoud, ti ena enn lepok kot zot ti gagn malediksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, kan zot ti falsifie lord Allah. Ti dir zot pa lapes le samdi, alor ki zot finn fer? Zot finn met bann kazie samdi e answit zot finn kolekte pwason dimans. Kan dir zot kifer zot finn kolekte pwason, zot dir, "Non, be nou pa'nn lapes samdi nou." Savedir zot finn rod trise. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ti transform zot an pork e an zako. Alor donk sa bann la, alor donk sa se parol Allah subhanahu wa ta'ala ki transform zot, e wa abada taghut, finn fer zot kom pinision, vinn bann idolat. Allah finn pini zot par lidolatri. Finn les zot persevere dan lidolatri, parey kouma nou lir dan Soura Kahf, kouma zot finn ador bann vo, et cetera. Alor donk, sa se pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil, sa bann la zot sitiasion pli pir e zot dan legarman, vedir total. Vwala explikasion konsernan sa verse la. Ki vedir, Allah subhanahu wa ta'ala finn modi bann Zwif, finn transform zot, ki vedir Allah ena kapasite pou fer dimoun vinn form zanimo, e Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav fer dimoun par pinision, par koler, Allah subhanahu wa ta'ala zet li dan dezobeisans, dan semin de legarman. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski enn misie e enn madam kapav ena sekre? Enn misie pa oule donn mwa so, mo misie pa oule donn mwa so password lor so portab, ni li le mo tous so portab. Konbien fwa mo demann li password, li dir mwa non. Kouma eski enn koup kapav viv koumsa? Mo'nn plin dan sa fason viv, li pa fasil ditou. Bizin ena kiksoz ki li pe kasiet pou li pa kapav pe get, pou li pa, li pe kasiet mwa, pou pa get so portab ditou. Jazakallahu khairan. Alor, toudabor, mo konsey ou pans bon lor misie. Enn fwa ki ou'nn koumans ena doutans, ou menaz pa pou mars bien. Alor donk, pa pans move. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Abstenir avek boukou de bann doutans, inna ba'da adh-dhanni ithm. Parski ena sertin bann doutans, li pese. Alor, mo konsey ou, pa dout ou misie. Me selman, li bon ki ou asize, ou explik li. Parski sa, li kre doutans. Li pou gat relasion ant ou avek li. Asize koz ar li, fer li konpran. Petet, arive, li kapav pa les ou get so portab, ena bann mesaz ki ena bann problem. Ena bann problem lor sime, ena bann problem det, ena bann problem de travay, li gagn maltrete ek so patron, et cetera. Kapav pou set rezon ki li pa pe les ou tous so portab. E petet osi kapav li dan sertin bann dezobeisans, li get bann fim indesan, li ena bann foto indesan lor so, li download depi lor internet, li gagn onte tan so ou trouv sa. Pa neseserman li ena enn afer avek enn tifi. Pa neseser, kapav ena bann lezot problem. Ena bann lezot aktivite ki li fer ki pa bon, deza pa bon mem. Alor, kapav osi, li kapav ena enn tifi osi, ena enn tifi dan so lavi, enn madam dan so lavi, me pa neseserman. Kouma ou trouve, pa neseserman. Solision, se ke ou met li asize, ou fer li konpran ki sa atitid la, li pa bon. Parski ant misie madam, bizin ena enn konfians. Ant misie madam, bizin ena enn konfians, malgre ke enn misie bizin ena enn sertin privacy e enn madam bizin ena enn sertin privacy. Me selman bizin ena enn konfians mitiel, e se pa sa fason la ki nou pou amenn sa konfians la. Koumsa ou explik li, inshallah, Allah pou fer li konpran. Kestion swivant. Ofet, a sak fwa mo reve pou fer, mo pe fer Hajj. Inn fer trwa fwa, mo'nn rev mem rev. Mo dir ou fran, mo pa fer sink fwa namaz. Me inshallah, mo pou koumans atrap mo namaz bien. Me mo lir Zohar ek Maghrib, bien rar mo fer Isha. Mo ti pe ankor fer sa bann rev la. Mo ti pe anvi kone kifer mo fer sa bann rev la. De lapar de nou ser Bashira. Alor, ser an Islam, kouma nou fek explike taler la, parfwa bann rev, li vinn bann sign. Si ou enn dimoun ou pe rev sa bann bon rev la, inshallah, petet Allah subhanahu wa ta'ala pe donn ou bann sign, fer bon. Parski ou enn bon dimoun, ou enn bon dimoun, ou pe fer de namaz, kifer ou fer zis de namaz, trwa namaz? Fer sink namaz, parski Allah, inshallah, pou donn ou Jannat. Me pou Allah donn ou Jannat, ou bizin fer sink fwa namaz. Donk, petet sa se enn bon sign pou ou ki ou pe fer Hajj, vedir, Hajj se pirifikasion. Hajj, seli ki fer enn bon Hajj, li retourn, kouma dir, prop. Savedir, petet, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala anvi pardonn ou, ou bizin trap ou ibadat ferm. Fer ou sink fwa namaz. Dousman, dousman. Pa 180 degre enn sel kout. Omwin, koumans par fer sa sink fwa namaz. Si ou pa ti met jilbab, koumanse fer lintansion. Met ou jilbab, met ou hijab. Viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn bon sign pou ou, inshallah. Kestion swivant. E si inn arive ki ou pa ankor fer Hajj, e ou ena lemwayin pou fer Hajj, alor donk se enn sign osi ki Hajj faraz lor ou, ou bizin fer ou Hajj. Si ou ena lemwayin, ou bizin fer lintansion ferm pou fer ou Hajj, parski sa osi li form parti dan sa rev petet. Alor donk, si ou ena lemwayin, fer lintansion pou fer ou Hajj e fer ou Hajj o pli vit, e trap ou sink fwa namaz, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn ou e donn ou Jannat. Kestion swivant. Ki explikasion lemo qarin? Eski enn sorsie kapav anprizonn enn dimoun so qarin oubien enn lot kiksoz pou fer blokaz? Qarin, normalman, se enn jinn ki Allah subhanahu wa ta'ala linn asosie dan lavi enn dimoun. Sa qarin la, sa jinn la, li res avek sa dimoun la 24/7. Alor donk, se enn tes. Qarin, se enn tes de lapar d'Allah, kan ou ena pou fer enn aksion, swa ki li dekouraz ou pou fer enn bon aksion, swa li ankouraz ou pou fer enn pese. Alor donk, ou lintelizans, ou iman kont sa qarin. Eski ou obeir ou qarin oubien ou les ou iman kontrol ou? Ou les ou lintelizans dominn ou? Lakel? Alor donk, sa qarin, eksepte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, so qarin finn soumet. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ena kontrol lor so qarin. Me nou, non. Qarin la, li insit nou pou fer lemal, ki nou bizin fer zefor pou reziste sa lemal. Alor donk, eski enn shaytan kapav, enn sorsie kapav kontrol ou qarin? Non, zame. Alor, fodre pa nou krwar sa, parski se enn kiksoz ki invizib, sa. Se enn konesans ki ghaib, personn pa konn sa eksepte Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zame Allah inn dir nou sa, zame Allah finn montre enn posibilite parey, e zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre enn posibilite parey. Savedir, si enn dimoun pe dir ou sa, se enn dimoun ki pe koz manti. Savedir, li pe koz enn kiksoz san konesans. Me eski enn shaytan, enn sorsie kapav fer enn blokaz kelkepar? Wi, enn sorsie kapav fer ou ditor dan lot fason. Wa ma hum bidarrina min ahadin illa bi idhnillah. Me selman, kouma Allah pe dir dan Soura Baqara, zot pa kapav fer ou ditor eksepte si Allah permet. Si enn sorsie li vir lemond anba lao pou fer ou ditor, mem tous ou, koumadir, dan enn fason, enn ti pwin ditor osi, li pa pou kapav fer si Allah protez ou. Donk, nou protekter se Allah, tou kiksoz arive par permision Allah selman. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa bwar konprime pou pa gagn hayd pandan Ramadan? Savedir enn dimoun, enn madam, li pran konprime pou li pa gagn so peryod pandan Ramadan, pou li kapav gard so 30 zour roza. Gagn drwa, me selman li pa rekomande. Kifer li pa rekomande? Parski Allah finn kre bann madam pou ki tou le mwa li gagn so sik de manstriasion. Savedir Allah so sazes li gran li. Kan nou al alankont sazes Allah, demin nou pou gagn difikilte. Alor, boukou bann madam, kan inn pran sa bann peryod la, sa bann medikaman la, parfwa arive, zot pa gagn, zot vinn infertil. Zot pa kapav gagn zanfan. Parfwa arive, zot peryod deregle. Finalman, zot nepli kone kan zot gagn peryod, kan zot pa gagn peryod. Parfwa, zot gagn retar, zot gagn boukou difikilte. E pli problematik pou Ramadan, parfwa arive enn madam, li pran pilil manstriasion, finalman, li gagn bann ti dese, bann discharge, kouler sal. Li pa pe kone peryod, pa peryod. Alor, li rant dan konfizion. Alor, pou set rezon, nou dir, li pa rekomande pran pilil peryod pandan Ramadan. Li pa rekomande pran pilil pou evit peryod pandan Ramadan. Les Allah so prinsip, vedir, azir lor ou. Ou gagn ou peryod 5 zour, 7 zour, pran ou repo, Allah finn donn ou sa repo la pandan Ramadan, pa egzazere, me si enn dimoun inn pran li, malgre sa li pe persiste, avek tou so konsekans, pena problem, li gard so 30 zour roza, me li asim tou konsekans ki vini par laswit. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski laviann kourbani so lezo gagn drwa zet dan poubel? Jazakallahu khairan, de la part de nou ser Samima Chauti. Pena okenn problem. Parski sa, se pa enn kiksoz ki nou kapav benefisie avek sa. Nou napa gagn drwa servi bann kiksoz ki benefik dan enn zanimo ki nou fer kourbani, nou zete oubien nou vande. Nou bizin servi li, manz li, donn dimoun manze oubien donn dimoun kado. Nou napa gagn drwa vann enn kiksoz ki benefik dan laviann kourbani, dan so lapo, et cetera. Me so lezo e tou bann kiksoz inpirte ladan, so fimie, so disan, et cetera, sa nou zete, pena okenn problem. Dan meyer fason ki swa. Swa ki si nou kapav anter li, nou anter li, me ena dimoun, li pena lakour, ki li pou fer avek sa? Ena bann bin deor ki minisipalite mete, ou kapav zet li ladan, pena okenn problem. Si lisien manz li, pena okenn problem, parski lisien bizin nouritir. Pena okenn mal si lisien pe manz lezo kourbani. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, dan enn video ou finn dir ki kapav donn zakat an avans. Me ki kote ki nou bizin donn nou zakat? Nou pa ankor kone. Jazakallahu khairan, de la part de nou ser Roxana. Ena plizier bann organizasion ki kolekte zakat. Ena boukou ladan bann voler, ena boukou ladan bann dimoun ki fiab e ki kredib. Nou redir, ena plizier bann organizasion charitab ki kolekte fi sabilillah e zakat, ena enn kantite voler, ena enn kantite ki kredib. Alor, se ou devwar pou vizilan. Toudabor, si ou tir zakat avek ou prop lame, li meyer pou ou. Me si ou pa kone, alor ou bizin sey ransegne ki bann sosiete ki ou kapav fer konfians. Mwa, personelman, mo kapav dir ou enn sosiete ki ou kapav fer li konfians, inshallah, ki zot pa pou kokin ou larzan. Perfeksion napa existe, nou tou insan, nou kapav fer enn ti erer, nou kapav, vedir, mal distribie, nou kapav fer sertenn, ena bann mankman, me sa ki mo kapav, inshallah, mo ena konfians ki sa sosiete la, li pa pou kokin ou larzan, li pa pou servi li dan lot kiksoz, me li pou servi li dan, vedir ed bann dimoun mizer, se sosiete Al-Ihsan. Sosiete Al-Ihsan, se enn sosiete kredib, inshallah. Alor, tou dimoun koz tou dimoun zordi. Me selman, koz dimoun avek prev, bien tigit dimoun. Lor 1000 dimoun ki pou koz move lor mwa, oubien lor enn sosiete, ladan dan sa 1000 dimoun la, personn pa pou amenn prev, zis koze. Ou pa pran dimoun zot koze kont. Pa pran dimoun zot koze kont, tank ou pena prev, e mwa mo pe donn ou, inshallah, vedir lasirans, se ke Al-Ihsan, se enn sosiete ki ou kapav fer li konfians, inshallah. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.